Firwat schwätze mer iwwer Wunnen zu Lëtzebuerg? Mä ech mengen, d'Wunnen ass e Sujet, dee ganz vill Leit interesséiert. An et ass ganz wichteg, dass een déi beschtméiglech Informatioune ka kréien. A mir fannen einfach, dass mir déi sinn, déi kënnen den Interessenten dobaussen déi Informatioune bréngen an den Immobiliemarché méi no bréngen. Ech menge mat engem objektiven a professionelle Conseil kann een einfach mat méi Sécherheet un de Secteur erugoen an dat ass dat, wat mir gär hätten. Mir bréngen einfach gär d'Vertrauen erëm zréck an de Secteur an dat ass dat, do gesi mir eis an engem Rôle fir dat ze maachen. Wéi soll een dann elo déi Seriö vun deenen manner Seriöen trennen? Ma déi Seriö, do soen ech einfach mol, dat ass méi einfach, kuckt een einfach d'Lëscht vun de Membere vun der Chambre immobilière, dat sinn am Jiddwer Leit, déi hu sech emol schonn engagéiert fir verschidde Regeln anzehalen an setzen sech domadder iwwert de Marché ewech, wat just vum Gesetz verlaangt ass. Wat ass d'Garantie, déi d'Chambre immobilière gëtt? Mä mir hunn eng Garantie doduerjer, datt d'Leit éischtens emol Member bei eis sinn, ënnerschreiwen se e Code de déontologie, also d'Reegelen, déi se vum Beruff, déi se mussen anhalen. Mir hunn eng Charta, eng Qualitéitscharta, déi vun de Reegelen, déi mer vis-à-vis vum Client anhalen. Dat kann een och op eisem Site alles nolauschteren. A wann dann awer eng Kéier eppes net klappt, hu mer eng Commission de discipline, dat heescht eng Kommissioun, wou d'Leit hir Plaintë kënnen eraginn a wou mir da kucken, dass mer zwëschent de Parteie kënnen eng Mediatioun maachen an dass mer de Problem kënne léisen. Elo, de grousse Virdeel ass haut, dass mer och e Site hunn, wou déi Annoncë vun deene vun eise Memberen dann ze fanne sinn. Dat ass wiwi.lu. Do fannt Der och nëmmen Annoncë vun eise Memberen, dat heescht déi Leit, déi de Code ënnerschriwwen hunn.